Inilah doa yang bikin surga dan neraka ikut mendoakan kamu. Yang subscribe semoga rezekinya lancar. Kalau kamu baca doa ini, bukan hanya malaikat yang mendoakan, bahkan surga dan neraka pun ikut memohon untukmu. Ucapkan doa ini sebanyak 3 kali. Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma inni as'alukal jannah. Wa a'udzubika minan nar. Jika kamu membaca doa ini, surga akan berdoa, Ya Allah, masukkanlah dia ke dalam surga, dan neraka